Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav muab ib qho xov xwm me me tshwm sim tshiab tshiab nyob rau xyoo 2020 tshwm sim los ntawm tus kab mob corona, nws yog lub suab ncha mus thoob lub ntiaj teb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb mus saib txog ib qho xwm txheej nyob rau pem toj siab yog peb haiv neeg Hmoob txoj kev txhawj hlob txhawj yau los yog txoj kev ntshai. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv coj peb mus saib ib lub zos Hmoob nyob puag pem toj siab. Lub zos no yog peb haiv neeg Hmoob nkaus nkaus xwb. Vim lub zos no tam sim no lawv kuj hnov txog ntawm lawv lub pob ntseg hais tias nws muaj cov kab mob corona no yog ib yam mob txaus ntshai tshaj plaws li. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau lub zos pem toj siab no, lawv kuj ntshai heev, lawv kuj thiaj li tau los mus ua kev cai dab qhuas tiv thaiv lawv lub vaj lub tsev. Es kuv yuav coj peb mus saib seb lawv ho ua li cas rau li cas nawb. Qhov ntawm no yog ib qho tab tom mus nkag mus yuav mus saib lawv lub tsev os. Qhuav caiv, ua tshuam nplooj tib si lawm ntshe caiv os. Peb ho mus saib rau yim tom ntej no, lawv kuj txhawj hlob txhawj yau hais txog ntawm lawv txoj kev cai dab qhuas thiab lawv lub siab nyiam. Lawv kuj tau los ua tej nyuag maj zeej, tau los ua nyuag ntaj riam sawv nqeeb coj los thaiv tej nyuag rooj vag tej niag ncauj ke txhua nrho zoo li qhov no. Mas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus, qhov no yog peb Hmoob li txoj kev xav xwb. Yog hais tias muaj tus kab mob tseem ceeb tiag lawm, ib qho kuj yuav lam thaiv tau raws koj lub siab xav, ib qho ntshe yuav thaiv tsis raws li lub siab xav. Los qhov no ua raws li peb Hmoob txoj kev xav thiab ntawm peb Hmoob txoj kev cai dab qhuas xwb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Npaum no ntag vas. Tsis ua ob tug kom sib luag zos es cov ua ib tug loj tug me na. Ces yuav ua li no, es yuav ua li no, hnub puav xwb los yog yuav ua cia kom nyob ib hlis li. Ua li no nyob tsam muaj leej twg yus tej txheeb tej ze tuaj txog ua li no lawv ceeb lawv tsis kam laus tsev ne. Tuaj li no sis yog muaj rooj vag khav nej sis lawv tsis kam nkag yus lub rooj vag lawm, lawv yeej lug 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 puag nrad xwb thiab os. Es ua li no cav tsis ua kiag rau tom qhov rooj phauj. Ua kiag rau qhov kev tshuam ntag. Ub, twb muaj leej rooj vag tas cia puab kiag rau ntawm lub rooj vag ntawd xwb los as. Muab kiag ib tug hniav kaw rau lub pem no, ib tug hniav kaw rau sab nrad ces yog neb ua ces neb cia li muab kiag ob tug niag maj zeej, nim no ob tug zov dab no coj mus tso ib tug nyob ib sab ces neb nim no cab pos los yog ua hniav ntaj hniav riam los ua dab tsi dai daub saud los rau hauv xwb las as. Qhov ntawd thiaj yog qhov dab los mus tsis tau, neeg los mus tsis tau os. Ho koj ua rau tom no no ces tseem tshuav kis sab pem no kis sab nram no ne. Qhov ntawm koj xwb, neb muab kiag neb tus hniav ntaj hniav riam pem no coj los ntsia tsuag tsuag qhov neb ces neb cia nim no ua kiag sawv nqeeb saud ces cab hniav ntaj hniav riam rau saud ces ntuj, dab mus pem no los xov pos ne, nrad los xov pos ne, neeg los mus tsis tau dab mus tsis tau li os qhov no. Qhov no yog ib qho tseem ceeb, qhov no yog ib qho kev tseem ceeb los ntawm peb Hmoob txoj kev ntseeg. Vim peb ntseeg tau hais tias thaum peb hnov tau ib tug xwm txheej kab mob nrov ncha nthi hauv lub ntiaj teb no lawm, peb Hmoob tau tuaj mus ua dab ua qhua los yog ua neeb ua yaig, los yog hais tias peb Hmoob tau tuaj mus ua raws li qhov peb pom no los mus tiv thaiv ntawm peb yim neeg xwb. Peb txoj hau kev ces tsuas yog txoj no lawm xwb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, kom peb nco ntsoov hais tias peb tig rov qab los mus tshawb fawb txog seb yam twg yam yuav los mus tiv tiv thaiv tau ntawm tus kab mob Corona no. Qhov no thiaj yog qhov tshwj xeeb tshaj yuav los mus tiv thaiv cawm tau peb haiv neeg Hmoob txoj sia los yog tiv thaiv tau txoj kev phom sij los yav tom ntej. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus kom peb nco qab ntsej ntsoov hais tias yam twg yuav tiv thaiv tau peb mus ua yam ntawd, yam twg yog tiv thaiv tsis tau los qhov no peb ho muab tso tseg thiab. Hnub tim 6 lub 2 hlis ntuj no kuv tuaj txog ntawm lub zos no kuv kuj tseem hnov qhov xwm txheej sab nraud hais tias muaj ib tug me nyuam niam qhuav yug tau los xwb cia li txawj hais lus ua rau cov niam cov txiv kuj hnov tus me nyuam ntawd hais lus hais tias kom sawv daws ib tug tib neeg twg kom noj ob lub qe thiaj li yuav tsis raug tus kab mob Corona no. Ua rau hmo kuv tuaj txog ntawm no kuj pom cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws kuj sib tw sib yaum npoj ntws mus yuav qe coj los noj coj los hau noj rau hnub tim 6 lub 2 hlis ntuj tsis pub kom dhau thaum 12 sij tag hmo ntawd. Mas kuv pom tau hais tias qhov no xyov yog tseeb los xyov yog cuav kuj paub tsis tau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tas li kuv xav ces qhov no xyov yog ib yam lus khos xab nas los yog ib yam lus dab tsi es cia li muab coj los mus nrog rau tus kab mob Corona ua rau sawv daws poob siab ntawm no xwb. Tab sis qhov tseeb tiag kom peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws hlob hlob yau yau kom peb ho sawv daws ua tib zoo soj ntsuam saib xyuas zoo zoo thiab qhov twg yog qhov tseeb thiaj li ua rau peb Hmoob tsis muaj kev ceeb tsis muaj kev ntshai thiaj ua rau peb Hmoob thiaj qab siab mus ua noj ua haus. Yog peb Hmoob tsis muaj ib qho coj los saib tseeb ua rau peb Hmoob txhua leej txhua tus lub zog qaug hluas cia li khawv ceeb ntshai, cia li niaj hnub los mus nyob ua dog ua dig los yog hais tias tsis tsim nyog siv nyiaj los yuav muab tej nyiaj coj mus siv ua dog ua dig ua li no ua rau peb Hmoob yuav plam noj plam haus. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws.